Ekiombe kia gusi professionals ritukoria leo Kenya kwa bagego twaliga ikaro kia bene ase amagacho a Bomas of Kenya elio koiraneria ya serikali ngambia mono anene omuraigwense Daktari William Ruto ase okomochoreze kelima chogukoba omowaziri wechisemi bakoragwa na Joash Mangini goboigo abu banyara koba bakogokera egetambukira nabo igobokoreri bwa yeze kelima chogu anene ase ewizara elia yechisemi gati abali banyara koba na ase gikare kyo no mabunge o South Mugrango Silvana Sosoro na boigo Jafet Nyakundi Steve Mugaka gati yabarayi ao abanyara kwa bagukira na ase gikare kyo kiritko lya lero. Gili umanyita what about 2-3 weeks ago the monenugwense na njora mbomu wa Sirio Moke asa mangana foreign affairs. And I will not be ashamed. Tingo soka. Whatever mwaka machokunga mbiamono, andi mbiamono sana. As a role we played, no manyete, no manyete aswa kora, yasako beko. Na intwe palibande baliga igabange mwanyolire vitali hao. Asi serikali yenye ya UDA. Umanyite a role umwaka machowa play and I want to say unashamedly that we're lucky to have this man as our minister from this.